Okay, non abang ke Junu Vlog aphan le prank call call nang dei ho. Alangli YouTuber akehai aphan hala ne call nang. Nang receive ne, nang receive si ne. Anta call lang lang nang. Lapen call si nang prank call. Lasi jongsi lang mesen video nangtum like, comment, share, subscribe nangpidun tha. Lalo. Labang ke punu atum hem pensi neli nang call. Lalo yo. Amat hem pen ne hadak hem pen an ke lapu an support dun abang ave amat. Lalo yo. Dak abang ke hadak therak up, mane therak meme ya he, mane nang pa-vlog si titi bot lalo yo. Ta ning chekhang un-e pen lalo. Dan non Junu aphan phone call nang dei ho. Don marli atum. Lalo. Don marli pu monit aphan he dei. Ne ta la long lo pidun lalo yo. Don marli atum yo. Lalo dei. Lo Junu Vlogs aphan dei ho. আপুনি কল কৰি থকা ব্যক্তি He, longledetlo. Non batai si ho. Call si dam. Na, hello. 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 Junu Vlogs lo ma? Oh, kalang lo. Oh, neli sono pupo Guwahati si do ti yo, lockdown man ke hem abang pu ya lo yo, anpare nangli Guwahati si do ma? Guwahati ke. Tinda lo do nangli gente? Oh, neli hem si do. Hem si do. Anta bang nangthan ke, hala dak, Junu ke Guwahati si do pu mati. Ave, Guwahati ave, lockdown le. Anta neli ke pachu ilitum chetonglo mati ladak, koson pupo Ganeshguri along he. Ganeshguri along? Oh. Oh no! Komantu lo? Oh, pi arni ho, arni abang chetene thu-et lo anta, pini anta ilitum Ganeshguri along chetonglo mati di, hadak si chepachinilo ke. Sir, ko ne Ganeshguri nang ke dam-o-e ke anta. Kali nangli ke dam ahut lo bon anta, nang dam ahut lo bon anta. Kali chon mane chon-e anta nangtum hala English maker atum pen kevang aphut abang chetongdun bon neli. English maker pen. Oh. Ne English maker pen chetongdundet ke. Kali laso pen evang ahut chini meyong ten nangli lo bon te nang chinili ke nang chini mati anta me. Lasi nangli aphan nangthek anlong nang aphan hadi. Nangthek anlong masi ladak chepachinidun pi ya lo, lasi Guwahati le do pulote neli ta Ganeshguri si do ma hem dam ra pen nang pi ya lo he. 1 month ne dolo hem si lok si do ke ne ya. Damdedet yan ma? Lockdown pinang ma damdedet la. Oh, ne non hem dam yan matha sung lo yon ta. Koson pu ne yo. Dolo ke district hai ta Tamenglong le ka. Asalam lo. Amat non ne problem yon ke hem dam yan to sungpik ano. Non ke padam longle ko strict pa, strict pik an ke. Lasi ke matha kesung lasi nang dak Guwahati si dolang ma pu ya lo lasi nang aphan phone nai call lo. Ave Guwahati ave ne, 1 month ne dolo hem lok si do. Oh. Lockdown man man jui ya de. Nang nangrap thekthelo mante. Oh, nang nangrap thekthelo di nang hem si dokok ke yo nang vang kosonte asap sup nangrap thekji mene he. Jirpo atum ta avedet ke, dak ne ta college along ta minute banghini chot la ta, latum ta Karbi Anglong pen pidang mante. Oh, ane dak Guwahati Government College along student ane dam thai lo mati. Amat avepin lo nge. Amat ne district Tamenglong le mati ko la main ke. Amat si lasi nang theklong long mati ne ladak Beltola si do mati. Antai phut chetong lo mati Ganeshguri along amat chetong pensi number, ha? Ganeshguri along chetong lo, ha. Chetong lo bon ho. Konat lo, konat lo. Ganeshguri ke lapu nalo Beltola side lo gente. La Ganesh Mondir pen aparchot along he. Bridge adung he. Ha? Ayo ding hoi lo bon ta ho. No! Ya ha? Ne jirpo atum along mane? Latum dam-etlo ti hem dam-etlo. Dun rapet pe mane lockdown de lang bon pu amatsi damdedetlo ti amatsi inghong kok ya lo anpare aphi abangke lockdown check lo anta gari mane bai arni angsam porpha hini pen ansi mane lockdown ji pu mati mane dokan pen inra close ji pu ya lo he amat. O choklo ante arni angsam ting ai ni adap dam seta choklo pu ya lo he. Amatsi nge non abang nge angton ta dokan anta bon thai lo yo nge non ni. Ano, anke ladak hem an nangli han ke nge 11 baji ke, hadak pen ke 11 baji. To lam ni nge, asi ne Guwahati si dolo. Ne hem ma. Ne hem binong lapu-an ho ne ke dak Amtereng ti. Oh, hem do han call lo. Amat call seta latum thekthedetlo. Gari ta dam longledet mati. Do dolo hem ta me latum dam nangthumji han apor avedetlo pu ya lo. Amat yo. Non abang sungchet lo yo. Beltola si do ti. Anke yo nane. Guwahati non ne do ke Beltola pulo ke ladak Ganeshguri pen damchet he. Lapu. Oh, room bhara si do. Six Mile chini ti. Six Mile Khanapara. Oh. Number ke ave he, seta mane latum along help chehang dam ta choi theni ta un-e le ya. De dak Karbi hostel do mati. Six Mile adung han masi do, dolong adung along si do bon. Dak damji chok ke. Damji ta chinine alam nati jo. De ne, mane isi WhatsApp group do he. Dak Guwahati pen lason GGKSA pune pine laso photo, laso a number ne nangpipo mo chingki de na de. Kani non nangpipo ne. Prank call chinine ma. Prank video, prank call. Ha? Prank call ti Chinthong sarpo eh. Ha? Oh, phi do ave he non ni re ave. Prank call. Oh. Amtereng ma lo ke ne ke, ladak Amtereng athak lo ke. Anta prank call tinte dalo di. Tala. Nang ne kun sai, nang ne sai ya lo. Malo. Mane nangpidet na pu ya le ni ta lasi ne matha thu le he, amat lasi prank call bu nangthan thu, chat pachat thu re na. Mane prank call, call lo pu ya le, amat nanghan bang ta, nanghan bang ta lasi nang call pu ya le yo. De chok, chok bo thangthe bo. To. De ante ho. Okay, don nanglitum prank call ta tang-etlo, chongthuilo. Lasi nanglitum jongsi lang mesen pulote, lasi like, comment, share, subscribe abang nangpidun vek tha, lasi lalo don nanglitum. To. Nalo pini a video abang la ning tonkok nang dei ho.